Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka, Olyelye a kula nolyelye omuwiliki? Ou a kula haye ou a hololelwa oiholekwa aishe, haye ou a kula meedula, haye ou a kala meitavelo efimbo lile, haye ou a ulikilwa eengudi dedu ile deulu, haye ou a twa eendjodi adishe nokumona omamoniko aeshe, haye ou a shiiva oiholekwa yomitima davakwao aveshe, haye ou e shii omishangwa adishe noiholekwa yado, ndelenee ou a kula oye ou e na omutima we lininipika u dule wavakwao. Omuwiliki haye ou a twilwa eengolo kuvakwao, haye ou a dikwa oshikutu shoulenga kolutu nembale lefimano komutwe, ndele oye ou ta kosho eemhadi daaveshe noku di pupula ondwi. Omwene ne ku yambeke.